tāpua inga I le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo male nganga pa ia. E le lei ono vivi antu ia Iova, ma ia fai pe senga I lo suafa le silisili e se. Ia tau antu le tae au lo walofa, ia tau atu foi le pō lo whamaoni. A wawa e whawhia mai ia te au I lau ngā luenga. Iova e, o te alanga fia ona o mea o whaia e o au. Iova e matuasiri lava mea o e whaia, e lo loto lava o manatu. Samoa o meia se o tātou tāpua I le atua. Amen. Mole oe a nganga pa ia. Lea nganga o le ponto ma le mafau fau. Lea nganga mātou te iloa o na vai tonu wina ai lau upumoni. Whapa ia maia, pāpatiso ina le tāpua inga lo atunu. Ina ia o mātou whaia le tāpua inga I le moni ma le ato toa mai a te ohe. Iesu whaola lava ua mātou wole ma wala au tuai nei. Amen. Tātou vi atu I le atua I lona vi inga e tōru se lau tōru sefulu le lua. Le li le atua e tu maupea. E le mawaaia e mata uma. E vi ia pea ia e le aupa ia. Au wae ma malu lona suafa. Tōru se lau tōru sefulu le lua le vi inga o le atua.
atu I luma o le atua e ala I le tatalo. Tātou wifo ma tatalo. Le atua mamana, le atua matautia lau o fionga. O le atua lava lau o fionga e mai le a matanga e o I le ngata anga. O le a lefa male o meka lau o fionga. A wā o oe o le a o mea uma. Le atua oe o le o lo o ola ma ngā oi o iai I mātou I le aso ma le aso e pe o la le tusi. Le atua oe ma lie ai o mātou mana o I me le lei e te tāpena ina o wā le soifua ma lo mātou uola. O oe lama o le atua o le alofa fua ma le alofa muti vale lau o fionga. A wāua mātou talitonu lama o oe o le atua sili o na lanta I le soifua ma le ola o Samoa ma le lalolangi mai mātou uma. Le atua sili ese e pa ia lau o fionga o oe lama o le atua e ifo ma tāpua I ai tupu uma o le lalolangi. A wae sili ese lava lau o fionga. Whaaftei tele I lo wanga le lei ma lo walofa. A wā pe a mātou tū ma vaai I le sāwalinga lo watunu mai a Ianuali se iau mai le nei tae ao. O le valu o masino o le fōlaunga leli I e ofo o mātou lotu. Whaaftei tele I lo wanga le lei wa mātou talitonu lava ana le se noa lau o fionga nei ai mātou. Se manu ua tafe le vai o le whamau a lunga malo fia ai Samoa ma o mātou tangata. Ai po ua wholo la ina e le li o le lalo langi I mātou. Peita, ua le mawhai e ia mea, o nā ve se ina I mātou mai le alofa tū le noa o lau o fionga. Lea la pepese lea, ma ala langa lo atu nuu ma o Ekalesia I le nei aso. A wao le aso na whaafotu ai manu e ala I lo toi soifua manu malo le whaola tanga na e tā pena mo I mātou. Whaaftei tele ua malie o, ua malie malo le atua I lo wanga le lei. Wao lau pule, wha soifua, waafu ai o na maua e Samoa ma le lalolangi mai mātou uma le nei tae au I le manuia. Whaafetei tele I lo wanga le lei. Wae uiai na mātou teli tonu, na whae e mea mamafa I o mātou tua, na mātou sāwa vali I le afi ma le vai, o ti ngā ma whai ngata au malanga mai lo watunu, o le nei tae au. Whaafetei tele wa e tai mai Samoa, I le tae au ma le nu lafu le mu, le ola ma le malosi wa e foai. Aleluia, vi ia oe le atua I lo wanga le lei. Ua manuia o mātou tai wha le atunu. Manuia o mātou tai wha le malo, o Ekalesia Kerisiano uma, o nuu mafia o anga ma ainga. Ua tala leo malia le alofa, tū le noa o lau o fionga I le nei aso. O li inga lea o le nei tae au, whaafetei tele I mea sili wa e whaia, wa whaafia ina ai lo watunu. Whaafetei tele I au whaamunuianga. Whaafetei leola ma le malosi wa e whaasoa mo Samoa ma ona tangata. Whaafetei o te maua inga, a wawa mātou sa ili le vao, ua whaamalia ina wa e tali mai. Wa mātou sa ili le sami, ua e tali ua mali lie o mātou mana. O mawhau whaunga o mātou lonto, le ponto ma le ata mai. Whaafetei tele leli ie I au whaamunianga. Wa mātou mali lia I mea ua e whaia. A wā e lo lonto lava lo fina ngalo mo Samoa. Whaafetai le taulanga na e tāpena. Se ala I malo I le manuia, ma le ola e whaavavau mo Samoa ma ona tangata. Whaafetei tele I lo manatu, soifua ma lo mātou uola. Ina ia aua nei whano se tasi,
e ia maua e Samoa le manuia ma le ola e whaavavau. O le mātou whaafitai lava leli ie i le nei tuaso ai langona o mātou o tangata se. Le atu nuu lau ngutu le anga i o luma. Atu nuu e se maanga sala i mātou uma. Ua mātou wifo leli ie wha mole mole se e wha mangalo Samoa. Wha mangalo o mātou teita. Wha mangalo na tangata lau tele. Wha mangalo o mātou teita i whale Ekalesia. Le au whai ngā luenga ngā lulue. Ua o mātou toele. Ua o mātou se ua se lava i olu. Tiute o whaiva i tono a inga o nu o malo ua mātou le wha maon. Mātou o lenga ta maae wha mole mole se e alofa ma ia e wha mangalo le tāpo inga. Wha mangalo Samoa maona tangata le lalo langi whevata wai. Mātou o lenga o mātou e tasi o luma. Ua o mātou se pēa i a te oe. Ma lie lo fina ngalo se e lofa wha ma wha ngalo le tāpua inga lo watu nuu i le nei aso. O le ngā ma le lonto wha maua lalo leli ie lo watu nuu. O oe iai le sosia ma le tamau a inga wha soa. Wha mole mole li lingi ia au wha munuianga i lunga o lo watu nuu. Io mātou teita, tai whale Ekalesia, to tonu o nuu ma fio anga ma a inga teitasi. Wha mole mole, wha asoa o manu, iai o te mau a inga i to tonu o lato a inga, to tonu o pā, ai maise leli ie, o le wha moe moe au wale manuia mo au fe au mga luenga. Mana tua pēa leli ie, nisi o atu nu o e o anga le lei mo Samoa malona ta mau ainga ia iai lo au whaamanu ianga e le au noa. Anga le lei o e le atua i nisi o whea ngai ma mawhatianga o whaanoa noanga wha mawhana whana lo wanganga i a te i lātou. Mātou o lenga oi foi ua le lava i o tāpua inga ma lei loa lo waso sampati. Mātou te talo ia musu lo wanganga i a te i lātou. Olo mātou o lenga lea leli ie, taita i ala oi wha moe moenga o lo watu nuu i le nei masina. Le nawa i aso pa ia leli ie, ia fili tā nganga le tō wha awani taita i o le atu nuu. Mātou te talo leli ie, wha alua mai lo wanganga mo Samoa. Awa lava mani vevesi. A wā mani taua mani whewai vai a inga, a ia maua le file mu moni, a wā ni tai e to tofi e manuia ai lo le atu no. O lo mātou te talo le alo lau tala le lei le nei aso, ia tele ni a nganga i li liu ma au auna i lau o fionga. A whaitau i au o fionga, la unga lau o fionga, wha mole mole, valea ma vai lau o auna. Au maile mana o lau o fionga, ulu ma tāwho lau, au wāle au mori mau le tale le lei. O le mātou o lenga lea leri ie, ma lo mātou whanau lava, te lia ma whaafonga mai, Iesu whaolo wa ole ma wāla au tua i nei. Amen. Lo mātou te mai o i lana, ia pa ia lo swafa, ia mai lo malo, ia foi a lo fina ngalo i le lalo langi e no foi e le langi. E foi mai ia te mātou i le aso nei o mātou le ai tau ma le aso. Ia e wha ngalo ia te mātou i o mātou o nisa. E o no mātou foi o no mātou wha ngalo i nā. E wana le ana mai ia te mātou. Au foi e te ina i mātou i le wha o so sona. Ai e nā mea ia i mātou ai le leanga. Au vai o le mālo ma le manu. Amen. Tātou toi vivi antu i le tua i lono vi inga e tolu se lau ono sifuru ma le ono. Iesu le lii o lau o fionga. O le sulu lea mo i mātou nei.
tolu se lau ono sifulu ma le ono le pese. Whaitauina o fionga paia lo tātu wali. O le uluai le soni o le amoa lea mai le whiangai ngatuai. Tusi el perfeto Jeremia. O lona mata upe luas fulu ma le tolu. Whaitauina mai le whai upe luas fulu ma le tolu. Se ia tauwhi mai le whai upe luas fulu ma le iwa. Tusi el perfeto Jeremia. Luas fulu ma le tolu, le mata upu. Whaitauina mai le whai upe luas fulu ma le tolu. Se ia tauwhi mai le luas fulu ma le iwa. Tātou te whaitau, whe lafo ai le tātou le soni. Whaafonga ia fionga lo tātou wali. O au ea o le atua e lata. Ai leo le atua e mamao. O lo feta lai mai ai Iova. Ua o whalongo I mea ua whai atu ai perfeta. O e ua vavalo o male pepelo I lo ingoa.
ua whape atu, ua whai lau miti, ua whai lau miti. O lo manatu I lātou, ia whangaloina lo nuu, o lo ingoa ia lātou miti. Wa lātou tala atu ai, o le tasi I le tasi, e pei ona whangalo, e o lātou ta mao lo ingoa ono paala. Tātou whaitau whatasi. Pei o le afi ea la upu. O le vi inga o le tolu tasi pa ia, o le pese iwa. O le soni mai le whiangainga fōu, o le tala le lei, a Yesu Keriso na whamawina e luka, o lona mata upo e sfuru ma le lua, whaitawina mai le whai upo e whas furu ma le iwa, se ia wha uma le nei le soni. Tala le lei a Yesu Keriso na whamawina e luka, se furu ma le lua le mata upo, whas furu ma le iwa, le foi upo e a mata ai le foi tau, se ia wha uma le nei le soni. O awhionga pa ia lo tātou wali. Ua o sau e lafo le afi le lalolangi. Se ase mea o toi manao iai, pe ana mū nei lava. Wha te outou ea ua o sau e matu le file mū I le lalolangi. O te whai antu I a te outou e le ai, a o le whewai vai a. E whewai a I le tamā ma le atali, o le atali fōi ma le tamā, o le tina ma le tamateine, o le tamateine fōi ma le tina, o le tina o le tane ma le awā lana tama, o le awā fōi ma le tina o lana tane. Aangi mai foi le tonga, ua utou fai ane a nei e la, ona tau nuu foi lea.
Se a foi le mea, o te les fili ai o tou I mea tonu. Tātou whaitau, o te whai atu ia te oe, e te le toi u whafo ai, se ia matu tupe u malapa. Talo lava I lea nganga o le li, e wha manino ma wha mana malama, uinga loloto o ana fionga, ma ia tu mau ia te ia lona vi inga e wha vavau, o le tātou taulanga. Mātou tau langa e ofo atu mo oe. O au lama mea lofa tupe, na e fua ina mo le soifua ma lo mātou wola. Ua mātou toi whaitau langa atu ai ia te oe. Wha mole leli e le tu sā ma le tau langa na e tāpena. A ua mātou te talo ma le loto wha maua lalo. Ta lia maia le mātou tau langa. Ta lia whatasi le soifua ma le ola o loa tunu. Ia whai ma tau langa e mā lie, ma ola I o luma. Iesu wha ola ua mātou te talo tuai nei. Amen. Tātou toi vivi atu I le atua I lono vi inga I lua se lau furu malwha. E moli mau le anganga I loto waliliu. O whana ulawa I lātou. Ma a inga o Iesu. Lua se lau furu malwha le pesa.
launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo male anganga pa ia. Ua filifilia le whea ngai ngatuai, e whai ai Samoa ni manatu whale anganga mo i tātou le nei asu. Tusi al profeta o Jeremia o lona mata upa e luas fuluma le tolu. A ua filifilia le whai upa e luas fuluma le tolu, ma le luas e fuluma le whā, ma le luas e fuluma le lima, e whai ai te awa onga o le nei aso, e wha pēa no whaito wina. O au e au le atua e lata lata, ai leo le atua e mamao. E mawhai ea e se tangata o na lafi mea lilo o te leiloa ai o ia. E leo tu tumu ea le langi male lalo langi i a te au. O lo feta lai mai ai o. O le alofa tausi vātele o le atua, mo lana tangata na whai. O le alofa e inu malie, i le tamau a inga, ma whamanuianga e fo ina atu. O le alofa whasoa o le atua, mo lana tangata na whai, e wha ea, e wha whiao, e le poto ma le ata mai. Le tō wha manino, ma le whao tau tanga lo loto. E ai, i le malosi e whao popo. O le ola tului, e fōi nātu. Amo e moe o le atua, whai ailana tangata na whai, ia matang o fie, ia la le lei, ia au le lei, mamosi. Ma ia tu mau pea lona tāua. O wā o le atua, o lena tā pena, le fōfuanga i lona whātusa pa ia, na ia whaia ai le tangata. Na whaia o na fōlinga, ia fōlinga i a te ia. Na whaia i le soifua pea. Na whaia i le pa ia. Na whaia i le manuia. Le atua e au i lana tangata na whai. A wao lona alofa e sili ona le lei lea i le ola. Le atua e au i lana tangata na whai. Ina ia mawhai ona tali atu. Ai tā lofa Samoa. Ua taia ele ta whao, taia ele vai. Ua le o ngatasi le futia ma le umele, wha moe pa ia o le atua na whauai. Ua moni ai upu. Ua ai ulu tuanai ta isi. Ua maua ula futi, ua maua manuia ngalo le atua. Ngalo. O whawhita uli onga ia ma tōtu ngā. Ua manunu ai le to au o le ngā luenga pele le atua. Ona o perofeta pepelo. Perofeta pepelo ma le ngā luenga. Ua lulu wina ai whawai o Israelu. Ua luangi ai le tāpua inga ma le tali tonunga moni le atua e tō tasi. Ai ua fisi ma whao atua mamate. Le tāpua inga whapau ia paala. Wale tali. Wale tali I perfeta. Wale tali le tangata na whai. Te ua mata ngāle nu. Ua tau whaluma I oma. Ona wau tau wā mionga mata ngā. Oi mai le fitalenga le tua. A ua tau te whalongo I perfeta pepel. O e valo ma whase se o tau I mea whatau wā.
E tau tala I o lātou manatu, ai le mai fofonga o Iova. Tā lofa I le wha moe o le atua. Le unga leo le profeta. Profeta be pelo. E o ia I lātou le malaia, pe a le li liu mai ia tea. Mai le whai unga le profeta a Mosa. E winga I meo profeta pe pelo. E whasi o tia I le pelu. E le sao pe sola I whea. E Elia se oli. O te au maia. Pe whe e ai le langi. O te au maia. E la lafi ai le tumu o kalamelu. O te au maia. E whaao I ai le tinga. Manatu foi leo le foi launga. Pa fita uli ia maonga. Fai ngase a malo. Wa faina ai le olo upu fai o le atunu. O ponto e ola e fufau. Le lei le ola fau fiufi. Manao e le ai se leo. Ponto e fa ngalo le atua. Tape. Tineia le suafo Iova. Ai fa mati e paala. Ka lofa I le fa vai. O le ola fa Ekalesia Samoa. Ua ngalo. Me leo lo tupu ya Samoa. Ua ngalo le fa vai o le ola fa Ekalesia. Poi mai le apostolo Paulo le Ekalesia kolonito. Le ai se isi e mawhai, ona toi tu se isi whamai. I le ua uma ona tu ina, o Yesu ke riso lea. Whamai o le ola, whamai o le file mu, whamai o le ami o tonu, whamai fusi ai, le atu nui le whealo whani. O le upu tu sao foi lea mo le fitalenga, tu sao le atua, I profeta pe pelo e tau wala ia I Eremia. Tau wantu iei, o au o le atua, o le lata, e leo se atua e mamau. E le mawhai o na lafi, lilo se tasi o ou le iloa. A wao lo tumu le langi, male lalo langi ia tea. Yeremia o le profeta vala wina le atua. O le tangata e tui le vao le atua malona nu o Israel. O le mea whai ngā luenga I a au Ioma. E moli tō whā. A wale fina ngalo lona nu mo Israel. O le profeta e le tali upu. E le ngā upu. Tumu o ia I le whālo e alanga I le tō whā. E le ngā upu e le milo upu. Ai whātali mau le tō whā. Mai le talanga o le na valawina. E ui ai na tō fia ma valawina e le whanau mai. Ina ia lia ina ma le petia. Solo ia ma whātuina. E toe to ina e le li. Whamoe ola mo lona nu. Le auauna e tui le ami o tonu o le atua. E ta ofi umaia. Au wale whamoe o le atua. E mau le tō vai I le fina ngalo le li. Aisea, se I whailo, se I whaatino na whaiva alofi lima. Na vala wina ai ma fili ai e le atu. O le manatu o le lau. E lo loto a fionga le li. Ua whaunga ina le au manatu whale nganga. O whaitaunga o tusia le Ekalesia Metotisi. E whai ma manatu au tu o le launga. E lo loto a fionga le li. O le upu o fionga. O le upu a toi ai le tō whā. Ua a toi ai le moe.
ma le whautautanga lo loto. Atu lei mai e fionga Iova, ua ato lio iai le suafo le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Iai le poto, iai le atamai, iai le mamalu. O lono winga. E le ia se i se tū matete. Se i vanga nā le tangata, le malama lama ma le tangata valea. Mea lea wangalo I profeta pepelo. Wangalo lea tua e lo loso lona fina ngalo. E lau tele, e maua lunga na fionga. Ngalo I profeta. E ia se me lilo I le sila fanga le. Tā moa tātou te fiu lava I la lafi e lei se iso I tātou. E mawhai o na lafi, a wā so se mea e nā tia, so se mea e wha lilo lilo, e whola sia I malai. E malama lama e pei o le susulu o le la. Sila whanga lea Iova, a wā o ia o lea tua e au wai le soifua. Ua manatu ua manino a ngā luenga profeta pepelo. Ua lātou vavalo, vai mai e manuia Israelu. Ua whaia lātou miti, e manuia. E le aise māleia e o iai. Tā lofa, e whawhewheo na tupu le nei mea, I loto tangata pepelo. Ua nao le pepelo a o lātou loto. Valo a ma wha moe, pero feta o lātou ngā luenga lea, lātou te wafo, whātau wā manua, o le tama wawhina Israel. E mai e manuia. E mai e manuia. E le iai se māleia. Nā lofa. E pepelo. E le moni. E le atotoa. Nā lofa I le tangata, ma le whamoe moe o le atua, wa māta ngā I le nu. O wha luma le suafo Iova. Ai leo I lātou o ni tangata, o ni au tau a Iova, e le ia wina mai a Iova. Mai leo tutu foi I lātou, I le no foanga male ele, e whātali mauai, a fionga Iova. Ai whaia lo lātou poto, whaia le malosi, whaia le pule tutu, le wha maua lunga ma le ola, manatu whapito. Wa le aiawa iae, o le atua e mamalu, o le atua paia ma silisili ese. A whai tātou te whai tau ma o tātou wa ai, o winga ia o le atua e whai loa mai. O le atua e mamana, o le atua e matautia, e pule ao. O le atua e sila fia mea umalava Samoa. O mafau whaunga o loto, o le poto male ata mai. O le atua e au wai lo soifua ma lo wola, I le taimetasi. Winga ia o le atua na ngalo I profeta. Metotisi Samoa. O e manatua pea o le atua e silio na lata. E leo se atua mamao. O le atua e lo loto lo na fina ngalo. So se ala au fe au mangaluenga. E lo loto lo toi ai. Nea ia se tase mawhai o na lafi luma o fofongo Iova. E alua ea I le langi, whauta e iai lama oe. E fofola sou moenga I se oli, e iai lama oe. A whai a mo au, apa au o le tae au, ma o nofo I tulu inga o le sami. Tai mai e ia I o au. Lea tua e lo loto, lono fina ngalo, e ale tu lama. A moenga ia o le nu.
ua manatu wā, perofeta, tātou te tau mawhai e mi milo, solo ia le suafo i ova. Ai whātū māti e, mawha mātila le suafo pā ala. Ua nofo fale i a inga mawha moe moe o au ngāta mā. O pongi sā le atua. Ua malosi le mana whalo loto, le amio leanga ma leanga sala. E ti ngā lava o na whai atu o le mea e pai pai. E whai mai le ai o le mea e uli uli. E whai atu lava o le mea e leanga. Ai whai mai le ai o le mea e moni, o le mea e le lei. O le tua lalo o le whiau o le tala le lei Samoa. Ua tātou te tau mawhai e mi milo, mawhase se le whina ngalo le atua I mea tātou te whai. Whai le ame o tonu, nau I le alofa, savali ma le loto wha maua lalo, loto wha maua lalo, o ina e manui ai Samoa. Aua tātou te vaai le tamau ainga. Aua tātou te vaai I le tele o mea wa e maua. Ai a vea o e whai ma perofeta moni, se I wha ola Samoa. Nino ai le soni le whea ngainga tuai. Le perofeta moni, le mai le feta leinga le tua. O le perofeta moni. Pa moe moe, o ia e whai ma tangata e moli mau le tala le lei. O le perofeta le moni po le perofeta o le whaia le sasa mo le nu o le atua. E pei au le aputi. E o le au o saito. A ona sasa le saito. E to ulu ese le aputi ma le au o saito. Ona lafo lea I le afi. Pantusa lea e le atua o le perofeta pepelo. Perofeta leanga. Samoa e le fia o tātou I ni perofeta whapenei. O le perofeta moni, o le perofeta e mo moli le mau. E fola le tala o le whaola tanga. Tala e manui ai Samoa. Manui ai le lalolangi. E leo I tātou o ni au la foafi. E leo ni au tutu afi. Manitongi afi e wha matau ai Samoa I le malaia. Ai o le tātou whiau, whaola ngā. Oi mai le taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Botany le lalolangi. E tasi ala tātou whiau, whaola nganga. Tasi ala whiau, wha moe lea, mo oe le perofeta, mo oe perofeta, mo au le perofeta, whaola Samoa. Auatai o tātou manatu, ma tātou nau le ia, ai maasae ai le upenga. Maua ai, le wha moe, manui a tasi ai ngalo le tala le lei. Papito ai, le wha moe ia manu. Ai ngalo le tala o le wha o le tanga, o le tala mo tangata uma, mo le lalolangi uma. E manino ai le soni no whaitawina mai le whea ngai ngafo. O le awa o ngā Yesu, I lona au so ma le moto tangata, ia au tau matua alo ese I mea whawewhete le au iuteia. Le au wharsaio ma le au tusi upu. Ai au tau moa I sa ili le mā lo le atua ma lanami o tonu. Ona whau popo lea o mea tele ia te au tau. A o se wha mau lona ola, ona o au e maua e ia. Manino ia o le fionga Yesu le whea ngai ngfo. Le foi ua wheta lai. Whate o tau ea ua o sau e watu le file mu le lalolang. O te whai atu e le ai. E vai a.
Samoa ua lava le upu lea le ai. E tau mai ai, aua! Aua! Lea lava I manino I tū la fono I se fulu mai le whea ngai o tuai. Aua le moli mau pepelo. Aua le whaseo tangata. Aua le moli lua. Aua! O le fina ngalo Yesu. Wharsei o marau tusi upu. Aua! O le file mu le lei. O le file mu e iai le alofa ma le wha maoni. O le file mu e iai le whea alofani o le loto wha mawalalo. O le loto wha mangalo. A o le file mu. Wha moe moe iai Yesu e wha manui ai. Ina ua to e tū manu malo. Ma feilo ai ma lona au so. Na ia wha manuia ma wha pe atu. Ia ia te o tou le file mu. Ia te o tou le manuia. E mawhaifoi o na tātou whapea. Ia te o tou le mamalu ma le file mu. Le file mu le lei lea Samoa. E fina ngalo ia Yesu. E leo le file mu lea. Wha ufi ufi mea leanga. Le file mu e manino lunga. Ai vili vili lalo. Ele manao e vevesi. Ele manao e langona se leo. Ona salu mai lava. I lalo le laulau tuuai. Omi whaaniu ale ali. Pa moe moe leo Yesu. Aua e leo le nā. Oto leanga. Manatu whapito whorosaio. Lafo le leanga I isi ai nofo nofo. Le ala leo le alango Yesu leo whorosaio. E le fina ngalo Yesu e pu mo na whai. Lau ngutu ma wholinga au le lei e momosia e tumu le pepelo. Whorosaio le ata lea. Whorosaio I tu ainga o tangata. Mai nisi tu aingo I utaia. O e ua vavai ese mo se wha moe moe. E manatu o la tō o tangata sili. Tangata maualunga. Tangata mapo tu la fono. Mai Yesu. Ia o tō walo ese I mea whawhewhete. Ale au forsei. Forsei o whatu saina. I tūnga mau o whasina sina ina whafo. A o to tonu e tumu I iwi o tangata oti. E fia o Samoa I forsei. A tau te fia pei o forsei o. O pero feta pepelo. O e la tau te whangalo le atua. Lea e maua. O whai ai le ngā luenga le au forsei. Ela leo le manatu o Yesu. Alo ese. Ame ese. Tangata whawhia poto. Tangata manatu whapito. Manatu awa nao I la toa I loa me uma. Wa la toa manatu lava. A luae. Lea vaenga o le la foi mai. A nei e la. A luae le au sisifo. A nei e timu. Ua poponto e mai tau meo le lalolangi. Awa va lea e va ifo ya I la tau lama. Wa va lea e va ai a la tau wanga sala ua mu ula. Samoa. O le fe au. O le tala le lei le nei aso. Tātou alo ese I mea whawhewhete le au forsei. Tātou alo ese I le whamoe moe o pero feta pepelo. Whangalo le atua. O le tala le lei. O le tala le lei e mō tangata uma. Lea la tau mawhai lea o luka. E moli le whamoe moe. Sei whaea le tangata polonga. Tangata ola tau mia. O le ngā luenga le au forsei. O mawhai forsei o loka le tala le lei. Loka le whao le tanga. Ua nao I la tau. A o le au moli o le nei aso. O le tala le lei e mō le lalo langi uma. E mō Samoa uma. Lea la foi lea o talai ai Yesu. Ua au sau e lafo le afi.
a whai e mū nei lava, le a se isi mea o to toi. Tā unoa ma whetalai e su I lana wha masinonga tonu. Tā moa ua lava ia Yesu e wha masino. O ia o le wha masinonga, o ia e whaia le wha masinonga tonu. Tātou loto, maua lalo, ma ia tātou o ae I le atua, ma le loto wha maua lalo. Tātou wha moe moe ia I le atua. Tā moa o le atua e sili, ona lanta I louso I fua ma lo uola. E au ai, I au whai unga whai. E au ai, I au tonu whai. O le ala foi leo le whiau I au ngā luenga. E le ma whai a, ona tātou manuia pe a whai tātou tere. Pa ai le whina ngalo le atua. Tātou te whiu e wha ata tātou watina. Tātou manuia. E a e fua o tātou whaiva. Pe a whai tātou te le foi. Ma le loto salamo. O le tele lamba o whawhi tāuli o tupu nei. E tasi a le wha moe moe. Ua wha ngalo e Samoa le li. E leo se atua e mamao. O le atua e latalata. Le aunga o le wha moe moe o le whiau Samoa. Ia tasi le noa tanga o le file mu. Unity in the bond of peace. E wha pewhea. Tasi le alofa. Tasi le anganga. Tasi le mafutanga. Tasi le wha moe moe. E fusia I le file mu Samoa. Ina ia manuia mo le lumana. Alo ia manuia wha moe moe ngau le nawa yasu. Awa le filinga o ni wha moe moe. Awa ni chai o le atunu. Ia si ia mau whaiva Samoa. Ia maua taanga. Tu I le loloto le tō wha. Awa ni ai o manaia. Wa lau filinga I le nawa yasu. To tofi mai le langi. Ni se whai matai o le atunu. Ai uale, tau noanga Yesu, I le whea ngai ngā whau. A wā o lou pampati songa. Ua o sauni I ai e whaai uina maleti ngā. Sau no ai Yesu I lona maliu pupua ngā I lunga o le sātau. Se I whaaola le lalolanga. O lea foi le whiau Samoa. Ma liu pupua ngā lo tātou wali I lunga o le sātaulo. Whai lea mau penga awha. O le soifua manuia o le atunu. I ona tai. Tai whale Ekalesia. Ina ia maua e Samoa. Le manuia. Ma le ola e whaabavau wa uma o na fola ina. Manuia le wha moe o ngā luenga o le nawa yasu. Wa au mamuli au le atua I whaiva o tiute. Ma ngā luenga o whenga iai. Ia te I ala le atua. O wā o ia o le atua e leo se atua e mamao. O le atua e lata. Mao lo tumu le langi ma le lalo langi. I lona mamalu ma lona sili ese. Ono Yesu. Amen. Tātou whaiu sauninga I lona vi inga. E fitus fulma le lua. Fitus fulma le lua le vi inga o le tua, tātou te whai uai. Le tua o mana mai o tau tia, o mea uma o au whaia, o loo e sila fia. Fitus fulma le lua pesa.
ma le lalolangi whātuatua le manu ia tele o oe le atua le tamā, le alo ma le anganga sa, mafutaina i mātou nei e o i le whāvavau lava. Āmene.